Tapos ang ganda. Sis, small medium layer. 150 layer. Small med. Code ng layer. Yellow yards na sis, Selena, 150. Next. Embroidered details, medium size, semi-large. May tali, code ng borda. 150 borda. Ay, eto. Sis, ang ganda. Embroidered details. Large, semi-XL abo. 150 abo. Mine abo. Next. Bongo. Medium, semi-large, bagsak. 150 bagsak. Eto pa. Sis, papaded. XX ka dito, sis. O, small, medium, code ng padded. 150 padded. Small, med, si padded. O, sis L siya. Ay, hindi. Sorry, large XL lang. Code ng ilalim. May ilalim 150. Bagsak si Selena 150. Next. XL Navy. My Navy. Pawait lang sis L siya ha. Hindi ko pa makita ang mga sizes niya. XL Double. Mermaid 150. Mermaid 150. Sis Selena, yours na 150 ilalim. Next. Ganyan yung tela niya. Small, medium, kakaiba. 150 kakaiba. Navy si Selena, 150. Yours si Selena, 150. Ay, bongga to. Sis, small, medium, kabog. 150 lang si kabog. Mermaid, sis Desley. 150 sis Desley. Next. Ay, ito. Ay, wait lang. Large XL floral. 150 si floral. Ito na sis L siya. Feeling ko ano na to. Ito nga. May ganito ka na ba sis? XL double blue. Mine blue. Kabog, yours na si Selena. 150 si Selena. Next. Ito pa. Oh sis, 2XL. Paborito. 150 paborito. Floral si Selena, 150. Next. Sis, medium size. Code dito, Fresco. Mine, Fresco, medium size. Code ng Fresco. Next, sige sis. Isunod-sunod ko yan. Blue. Yours na sis Elsha, blue. Paborito, si Selena. Next. Medium. Ang haba, sis. Butterfly, 150. Fresco, si Selena. Si Selena. Ay, ito. Elsha pala to. Elsha, Selena. Next. Ito, sis. 2XL, sis Elsha. Daisy. Mine, Daisy. 2XL Daisy. Next. Butterfly si Selena. Butterfly 150. Large XL Polka. Mine Polka. Hindi sis, naunahan ka sa paborito. Sis Elsha paborito. Ay sorry, blue. Sis Elsha. Ha? Kay sis Selena ulit. Small, medium, Sakura. 150 Sakura. Sis Elsha. Daisy. Sis Elsha. Polka. Sis Selena. Polka. Next. May kakaibo. Medium size.